Пушӑ вӑхӑтра вӗсем юрлаҫҫӗ тата ташлаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те лӑпланса ларма шутламаҫҫӗ те. Вӑрҫӑ тата ӗҫ ветеранӗсен хор чемпионачӗн регионти тупӑшӑвӗ интереслӗ те хаваслӑ иртрӗ. Ветерансен хорӗсем республикӑра сахал мар, финала чи ӑстисем тухнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӑх ятне те илнӗ ӗнтӗ. Салют культура керменӗнче 16 коллектив пултарулӑхне кӑтартрӗ. Ҫакӑн пек конкурссене хаваспах хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Анчах пӗр-пӗринпе тупӑшас тӗллевпе мар, ыттисен пултарулӑхӗпе паллашас, калаҫас тӗллевпе. Коллектива та ҫавӑнпах пӗрлешнӗ те. Халь хӑш-пӗрисем ӗнтӗ вот халь ӗҫлемеҫҫӗ ӗнтӗ возрастпа. Вӗсем ҫав тери с удовольствием те пӗринте килеҫҫӗ, вӗсем тӑрӑшаҫ, ҫав тери вӗсем эпир тет ӗҫе ҫӳренӗ пек ҫӳретпӗр кунта тет. Ну, вӗсене вот пӗр-пӗринпе курса калаҫма лайӑх, ҫӗнӗ юрӑсем вӗренме лайӑх, юрӑсем лайӑх юрӑсене вӗсем с удовольствием юрлаҫҫӗ ҫавӑн пек. Тепӗр чухне вӗсен те ҫак юрӑсене килӗшет-и? Вӗсем килӗшет. Вара ой, и вӗсене ватам юрласа парап, вӗресе парап, вӗсем лайӑх вара пурте вӗренеппӗр ҫавӑн пек ӗнтӗ. Конкурсра вырӑс, чӑваш, украин, эстон юррисем янӑрарӗҫ. Тематики те тӗрлӗрен вӗсен. Пӗрисем юрату кӗввисене килӗштереҫҫӗ, теприсем тӑван ҫӗршыв ҫинчен шӑрантараҫҫӗ. Ҫамрӑк чухнехисем хаваслӑ та шухӑшсӑр вӑхӑта тавӑрма пулӑшаҫҫӗ. Паянхи юрӑсене те хаваспах юрлаҫҫӗ вӗсем. Кун пекки пӗрремӗш хут куратӑп ҫавӑн пеккине. Районсенчен костюмӗсем темӗнле хитре, чӑвашла та, вырӑсла та, баянпа, унтан вара инструментсӑр та юрлакансем ну, вӑйлӑ, калама ҫук вӑйлӑ. Ҫавӑн пек ватӑ ҫынсем юрлани вӑл хальхи вӑхӑтра вӑл питӗ сумлӑ япала. Зинаида Козловӑна республикӑн кӑнтӑр районӗсенчен никам та килменни ҫеҫ шухӑшлаттарать. Тен, ҫакӑн пек конкурс иртни тивӗҫлӗ канӑва тухнисене пӗрле юрлама хавхалантарӗ. Конкурсра Салют культура ҫурчӗ ҫумӗнчи хор ҫӗнтерчӗ. Вӑл Чӑваш Республикин чысне Сергиев Посад хулинче иртекен конкурсра хӳтӗлӗ.